doing, Edwin? Edwin, let's go. We late. Потом сделаешь, говорят ему, давай, въезжай. Потом сделаешь, потом почистишься. Oh, es que no tenemos gasolina en el Jeep. Газа нет в машине. Oh my God. Поэтому не едешь. Vamos a resolver este problema. Бензина нет. Сначала заправь машину. Excelente, excelente, muy bien. Miren todos, ahí estuvo el señor Edwin, Mr. Edwin, nuestro conductor. Otro animal que habita la República Dominicana es el loro español. Con vivos colores y una increíble habilidad para la mímica, se ha convertido en un ave muy popular. Сейчас попугай на голову сядет. Lamentablemente, por la destrucción de los bosques tropicales de la isla y su tráfico predominante como mascota, los números en estado salvaje han caído estrepitosamente. Sin embargo, estamos felices de anunciar que la protección de los loros ha mejorado en los últimos años y los números de la especie se han estabilizado. Another animal to inhabit the Dominican Republic is the Hispaniola parrot. Rich in color and with an amazing ability to mimic, it has become very popular over the years. Unfortunately, because of the destruction of the island's tropical forests and its extensive collection for pet trade, numbers in the wild have drastically declined. However, we are happy to say the parrots are very well protected these days and the numbers have become more stable. Eso, y ahora le vamos a dar la bienvenida al señor Jackie, Mr. Jackie, nuestro lorito español. Míralo ahí. Летели. Радуйся, какой умный. Умнее некоторых. Excelente, muy bien. Estuvo el señor Jackie, Mr. Jackie. Ok. Y atención al público, atención audio, y a la cuenta de 3, todos vamos a decir vengan. Everybody have to say vengan, ¿ok? Bueno, y decimos 1, 2, 3, vengan. Hey, Rubén, Come on. ¿no vino nada? No. ¡Ey! ¿Para dónde va? ¿Qué pasó? Oh, están dormidos. They are sleeping. Hay que hacerlo una vez más. One more time again. Decimos 1, 2, 3. ¡Venga! ¡Ey! ¿Qué pasó ese ruido? Están locos esos cocodrilos ahí atrás. The crocodile is crazy. ¡Hey! Caballero, cuidado que no muerden tan duro, ¿eh? Rubén, vete a mirar. Cuidado si te falta una pierna, Rubén. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Rubén, ¿qué pasó? Hay uno despierto. One is ready. Vamos a hacerlo de nuevo y decimos 1, 2, 3.
Benjamín, muchas gracias chicos, thank you guys. Y detrás de los escenarios y debate escena estuvo con nosotros el señor Rubén, Mr. Rubén. Y el señor Alegría, Mr. Happening, el se despide. Закончил шоу. Хорошее шоу Say было. bye family, muchas gracias. Bueno familia, les recordaremos a todos que el Надо siguiente чаевые show дать. es el show de Предлагает. caballo que iniciará a la 1 de la tarde. Пугаем, он Remember, несет. ladies and gentlemen, the next show is the horse Да-то show. я думаю, begin козлами at воняет. 1 Ну, я тебе o'clock. сказала, баранами Muchísimas воняет. gracias, pueden seguirlo, chicos. Не было, аж воняло. De Что потом с animación, тобой you can всего. follow the entertainment guy. Bye, bye, bye.